Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrilillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Yang saya hormati seluruh para hadirin yang hadir pada malam ini, ya, mudah-mudahan kita semua mendapat rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat dan hidayah yang berkekalan sampai kita mati, insyaallah. Tuan-tuan, seperti mana yang kita sudah maklum bahawa kita sekarang berada di bulan Zulhijjah. Kita sekarang ini berada di bulan Zulhijjah. Zulhijjah ini artinya bulan orang ramai yang ada rezeki, yang ada cukup kemampuan pergi menunaikan haji. Di bulan Zulhijjah ini ada keistimewaan dan ada kelebihan, yaitu ada 10 hari pertama. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah yang banyak kelebihannya sekiranya kita beramal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana ada satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, ada satu hadis kata Nabi, "Ma'amalu fi ayyamil 'asri afdalu minal a'mal fi hadhihi." Qalu walul jihad fi sabilillah. Qala walul jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja yukhatiru bi nafsihi wa malihi falam yarji' bi syai'in. Ini hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang sahih, kata Nabi, tiada amalan yang dilakukan pada hari lain yang lebih baik daripada amalan pada hari ini, yaitu pada 10 hari ini, kata Nabi. Ya, tiada amalan yang dilakukan pada hari lain yang lebih baik daripada amalan pada 10 hari ini. Para sahabat bertanya, walaupun jihad fi sabilillah? Maka Nabi menjawab, ya, walaupun jihad fi sabilillah, kecuali jika seseorang keluar dengan nyawa dan hartanya dan tidak kembali lagi. Hadis sahih riwayat Al-Bukhari. Kata Nabi, tiada amalan yang dilakukan pada hari lain yang lebih baik daripada amalan 10 hari di bulan Zulhijjah, 10 hari di awal bulan Hijjah. Maka kata sahabat, ya Rasulullah, walaupun jihad fi sabilillah? Tuan-tuan tahu apa itu jihad fi sabilillah? Berperang, ya, melawan orang-orang kafir. Ketika dulu para sahabat berperang melawan orang-orang kafir Quraisy, itu pun kata Rasulullah tidak dapat menyamai, ya, kelebihan orang beramal ibadat di 10 hari di awal bulan Zulhijjah, kecuali kata Nabi orang yang keluar berjihad, ya, tidak pulang-pulang, artinya mati syahidlah. Orang yang keluar berjihad dengan nyawa dan hartanya kemudian tidak kembali lagi, artinya orang itu mati syahid. Orang mati syahid saja yang dapat menandingi amalan orang beramal di 10 awal bulan Zulhijjah. Ya, kerana menurut Imam Ibnu Hajar, katanya secara zahirnya sebab yang menjadikan 10 hari pertama bulan Zulhijjah ini lebih utama dari hari yang lain kerana 10 hari ini menghimpunkan semua amalan utama di dalam Islam. 10 awal bulan Zulhijjah ini menghimpunkan semua amalan utama di bulan-bulan Islam. Contohnya, kalau kita bandingkan dengan bulan Ramadan, ya, contoh, bulan Ramadan ada puasa, ada. Bulan Zulhijjah pun ada puasa.
Bulan Ramadan ada orang sembahyang, ada, bahkan sembahyang sunat tarawih lagi, sembahyang sunat tarawih dan macam-macam. Di bulan Zulhijjah pun ada sembahyang sunat. Di bulan Ramadan ada tak orang bersedekah? Ada. Di bulan Zulhijjah pun ada orang bersedekah, ada orang beramal ibadah dengan bersedekah. Tetapi di bulan Ramadan ada tak orang mengerjakan haji? Tidak ada, tuan-tuan. Ada tak orang mengerjakan haji? Tidak ada. Di bulan Ramadan, ya, haji, amalan haji hanya ada di bulan Zulhijjah. Ada tak orang beribadah sembelih korban di bulan Ramadan? Tidak ada, tuan-tuan. Ibadah korban hanya terdapat di bulan Zulhijjah. Sebab itu kata Nabi, terhimpun segala amal ibadah di 10 awal bulan Zulhijjah ataupun di bulan Zulhijjah ini. Kalau bulan Ramadan, kelebihannya adalah pada 10 malam yang terakhir, yaitu di 10 malam yang terakhir itu, kata para alim ulama, disitulah datangnya malam Al-Qadar, yaitu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Tetapi di bulan Zulhijjah ini terhimpun padanya ibadah-ibadah. Di antaranya kata Nabi, 10 hari pertama Zulhijjah dianggap sebagai hari yang paling baik dalam setahun, kerana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik hari dalam dunia ini adalah 10 hari ini, yaitu 10 hari di awal bulan Zulhijjah. Kemudian Zulhijjah ini juga hari yang dicintai oleh Allah, kerana berdasarkan hadis Nabi juga, kata Nabi, tidak ada hari yang lebih besar di sisi Allah dan tidak ada hari yang lebih disayangi oleh Allah supaya kita beramal di dalamnya melainkan pada 10 hari ini, yaitu bulan Zulhijjah. Maka perbanyakkanlah bertahlil, bertakbir dan bertahmid, kata Nabi dalam satu hadis riwayat Imam At-Tabrani, ya, perbanyakkan bertahlil. Apa itu tahlil? Kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu tahlil. Apa itu takbir? Takbir Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Perbanyakkan takbir. Dan apa itu tahmid? Tahmid mengucapkan alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Perbanyakkan tu di bulan ini, kerana dia adalah amalan sunat yang sangat dianjurkan, yang sangat dianjurkan kita lakukan di 10 awal bulan Zulhijjah, kerana terdapat banyak kelebihan, sehingga Rasulullah meletakkan 10 hari terawal Zulhijjah ini sebagai hari yang mesti dipertingkatkan amal-amal ibadah kita, ya, kerana hari ini ataupun 10 awal Zulhijjah ini sangat dicintai oleh Allah SWT. Tuan-tuan, kita sekarang masih berada di 10 awal bulan Zulhijjah, maka disunatkan kita berpuasa. Disunatkan kita berpuasa, iaitu puasa Zulhijjah, daripada 1 Zulhijjah hingga 7 Zulhijjah disunatkan kita berpuasa sunat, panggil puasa sunat Zulhijjah. Kemudian 8 Zulhijjah disunatkan kita berpuasa sunat tarwiyah, dan 9 Zulhijjah disunatkan kita berpuasa sunat Arafah, ya. 9 Zulhijjah disunatkan kita berpuasa Arafah, kerana ada satu hadis kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya orang yang berpuasa sunat di 9 Zulhijjah ini akan dapat menghapuskan dosanya setahun yang dulu dan setahun yang kemudian. Orang yang berpuasa sunat di 9 Zulhijjah maka akan diampunkan dosanya setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Tuan-tuan, itu kelebihannya. Kemudian juga di bulan Zulhijjah ini, bagi mereka yang ada beribadah kurban, ya, bagi mereka yang ada beribadah kurban, contoh tahun ini dia ada beribadah kurban satu bahagian ke, tak kira berapalah, maka sunat untuknya tidak memotong, tidak mencabut, tidak mencukur rambut, tidak memotong, tidak mencabut bulu, dan tidak memotong kuku. Ini khusus bagi orang yang melakukan ibadah kurban bermula daripada 1 Zulhijjah sehingga korbannya itu disembelih. Bermakna sesiapa yang berkorban, ada korban sudah, ada namanya,
disunatkan dia jangan potong bulu, jangan potong rambut, jangan potong kuku sehinggalah haiwannya disembelih. Disunatkan tuan-tuan. Ya. Kerana ini sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang sahih riwayat Imam Muslim, kata Nabi, barang siapa yang mempunyai haiwan kurban untuk disembelih, maka apabila terlihatnya anak bulan Zulhijjah, janganlah dia mengambil satu apapun, yakni memotong daripada rambutnya maupun daripada kukunya sehingga dia selesai berkorban. Sunatkan di tuan-tuan. Jadi sebab itu orang yang ada niat untuk beribadah korban, sebelum masuk 1 Zulhijjah, potonglah kuku awal-awal. Potonglah kuku awal-awal. Ya, kerana nanti kalau sudah sampai 1 Zulhijjah, memanjang kukunya. Kalau rambut memanjang tidak kisahlah kan, gondrong tidak kisah. Tapi kalau kuku yang panjang, bertaik pula kukunya, kan? Jadi tengah sembelih-sembelih itu, ya Allah, mengapa kukumu panjang? Bilang kan Ustaz, sunat tidak potong kuku. Iyalah, memang sunat, tapi berpada-padalah. Kalau sudah tahu masuk 1 Zulhijjah disunatkan tidak potong kuku, potonglah awal-awal. Ini sebelum masuk 1 Zulhijjah panjang kukunya. Time sembelih, ya Allah, kenapa kukumu panjang betul ni macam Pontianak? Bilangnya kan Ustaz bilang sunat. Iya sunat, tapi pandai-pandailah, ya. Maknanya potonglah awal-awal. Jadi Ustaz kami tidak tahu. Kalau tidak tahu tu dimaafkan, ya. Tapi kalau sudah tahu, potonglah awal-awal. Kemudian Nabi berkata lagi dalam hadis yang lain, ya, hadis sahih juga. Kita malam ini kita baca hadis sahih ya. Riwayat Imam Muslim, kata Nabi, apabila masuknya 10 hari Zulhijjah dan seseorang itu mempunyai hewan kurban yang dia hendak menyembelihnya, maka jangan dia memotong rambutnya dan jangan dia memotong kukunya. Ini yang untuk bagi ibadah kurban sajalah. Yang tidak ada beribadah kurban boleh, kita yang tidak beribadah kurban boleh. Jangan pula kenapa kukumu panjang? Kan Ustaz kata jangan potong kuku. Itu bagi mereka yang ada ibadah kurban, yang ada mengambil bahagian. Yang tidak mengambil bahagian, potonglah cantik-cantik, bersihkan, ya. Kerana ke dalam hukum fikih, kalau kita ambil wudu, ya, di bawah kuku ni wajib masuk air. Di bawah kuku ni termasuk kulit wajib masuk air kalau kita berwudu. Kalau tidak masuk air di bawah kuku ni, maka tidak sah wudu. Ini mengikut mazhab Syafi'i. Termasuk kuku jari kaki. Kebanyakan orang kuku tangan dia terjaga, alhamdulillah, tapi kuku kakinya masya-Allah, ya. Jadi kena itu. Kalau panjang, pastikan air masuk ke jari kaki dan jari tangan. Penting tuan-tuan, ya. Dan ada sunat-sunat memotong kuku tu. Boleh tengoklah nanti, kita ceritakan nantilah sunat-sunat memotong kuku, hari apa yang sunat, hari apa yang sunat. Kemudian seperti mana saya sebut tadi, disunatkan kita berpuasa 9 Zulhijjah. 9 Zulhijjah disunatkan kita berpuasa sunat. Bagi mereka yang beribadah haji di Mekah, ya, mereka tengah wukuf di padang Arafah. Orang yang menunaikan haji tidaklah. Ini puasa ni untuk kita yang tidak menunaikan haji. Bagi mereka yang menunaikan haji, mereka tengah wukuf di Arafah. Kerana wukuf di Arafah merupakan salah satu daripada rukun fardu bagi umat Islam yang menunaikan ibadah haji. Wukuf di Arafah merupakan rukun, ya, fardu bagi mereka yang menunaikan haji. Bagi umat Islam yang tidak mengerjakan ibadah haji, dianjurkan untuk berpuasa sunat pada 9 Zulhijjah. Yang mana puasa itu puasa sunat Arafah, ya. Barang siapa yang berpuasa sunat Arafah ni, maka seperti mana yang saya sebut tadi, kata Nabi dalam satu hadis yang sahih, berpuasa pada hari Arafah kerana mengharap pahala daripada Allah, agar terampun dosanya, adalah sebagai penghapus dosa bagi setahun sebelum dan sesudahnya. Berpuasa pada hari Arafah kerana mengharap pahala daripada Allah, ia adalah sebagai penghapus dosa bagi setahun sebelum dan sesudahnya. Maknanya dosa kita yang setahun dulu kita melakukan dosa, kita pun tidak tahu apa dosa kita, kan. Masing-masing lah, tepuk dada tanya iman, apa dosa kita lakukan.
diampun oleh Allah. Kemudian dosa setahun akan datang, diampun oleh Allah. Jika dia puasa sunat Arafah dengan niat untuk mendapatkan pahala dan mendapatkan keridaan Allah. Cuma jangan pula aina, Ustaz, kalau begitu aku puasa sunat lah 9 Zulhijjah ni, baguslah, tetapi kalau aku mencuri kan diampunkan dosaku juga setahun depan. Jangan begitu pula. Itu salah niat. Kerana dia berpuasa bukan selalu untuk mencari keridaan Allah, tetapi supaya nanti tahun hadapan, setahun akan datang, dia mencuri kah, dia macam-macam dosa dilakukan kah, diampun oleh Allah. Itu silap faham. Bukan maksudnya begitu. Maksudnya ya betul-betul Allah ampunkan. Memang Allah ampunkan, tetapi kita berpuasa ni apa? Untuk mencari keredaan Allah dan mengharapkan pahala. Barang siapa berpuasa sunat 9 Zulhijjah, puasa sunat Arafah, dia ampun dosanya yang dahulu, setahun yang dulu dan setahun yang kemudian. Kemudian kata Nabi lagi, memperbanyakkan berdoa. Kelebihan bulan Zulhijjah juga terletak pada doa yang diucapkan terutama pada hari Arafah. Ya, kerana dalam satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita bacakan terus dia punya makna. Kata Nabi, sebaik-baik doa ialah doa yang dibaca pada hari Arafah, dan sebaik-baik zikir yang aku ucapkan dan juga diucapkan para nabi sebelumku ialah tidak ada yang berhak disembah selain Allah yang satu. Tidak ada sekutu baginya, miliknya kekuasaan dan miliknya segala pujian, dan dia maha berkuasa atas segala sesuatu. Kata Nabi, sebaik-baik doa ialah doa yang dibaca pada hari Arafah. Kata setengah ulama, ketika orang tengah wukuf di Arafah, maka berdoalah kita pada hari itu, karena doa itu makbul, doa itu mustajab, ya mustajab. Kemudian kata Nabi, dan sebaik-baik zikir yang aku ucapkan dan juga yang para nabi ucapkan, kata Nabi, sebaik-baik zikir yang aku ucapkan dan juga para nabi ucapkan adalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini semua kita hafal, ya. Ini sebaik-baik zikir yang diucapkan, ya, kata Nabi ketika hari Arafah, yaitu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maknanya tidak ada yang berhak disembah selain Allah yang satu, tidak ada sekutu baginya, miliknya kekuasaan dan miliknya segala pujian, dan dia maha berkuasa ke atas segala sesuatu. Hadis, ya, riwayat Imam At-Tirmizi. Kemudian dalam hadis yang lain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya tidak ada hari di mana Allah membebaskan hamba dari neraka lebih banyak daripada hari Arafah, dan sungguh dia mendekat lalu membanggakan mereka di depan para malaikat dan berkata apa yang mereka inginkan. Ini hadis sahih riwayat Imam Muslim, ya. Kata Nabi dalam satu hadis, tidak ada hari di mana Allah membebaskan hamba dari neraka lebih banyak daripada hari Arafah. Artinya Allah ini maha pemurah, Allah maha pengasihnya. Allah sentiasa membebaskan hamba-hambanya yang banyak dosa, hamba-hambanya yang derhaka. Tetapi yang paling banyak Allah bebaskan hamba-hambanya yang berdosa dan derhaka ini daripada siksa azab api neraka adalah pada hari Arafah, ya. Dan sungguh dia mendekat, yakni Allah mendekat lalu membanggakan mereka di depan para malaikat dan berkata, Allah bangga dan Allah berkata kepada para malaikat, apakah yang mereka inginkan? Apakah yang mereka inginkan? Nah, apakah yang hamba kita lah? Apakah hamba kita yang hamba Allah yang kita inginkan? Yang kita inginkan Tuhan macam-macam Tuhan. Kalau kita ni, ya, dunia kita mau, akhirat pun kita mau. Dunia kita mau kaya, betul tidak? Kita mau kaya, banyak harta, sehat, banyak duit, rezeki banyak. Akhirat pun kita mau juga. Kita mau syurga. Jadi kata Allah, apakah yang hamba aku inginkan? Apakah yang mereka inginkan? Maka ketika itu berdoalah kita. Ketika masuk, ya, masuk 9 Zulhijjah, yaitu ketika
para jemaah haji wukuf di padang Arafah, maka berdoalah kita waktu itu, karena itu salah satu di antara doa-doa yang mustajab. Bukan kita tidak mau berdoa di hari yang lain, boleh berdoalah juga di hari-hari yang lain. Jangan pula mentang-mentang bulan Arafah yang makbul doa, di bulan Arafah saja berdoa. Tidak, berdoalah seperti lepas salat berdoa, ya, di mana kita berdoa. Dan yang paling terbaik berdoa ketika jemaah haji tengah wukuf di Arafah. Kemudian oleh kerana kita ni pun dekat sudah hari raya Aidil Adha, dekat sudah ni, ya, kita dekat sudah hari Aidil Adha, maka disunatkan kita ni, ya, kata Nabi dalam satu hadis, kata Nabi, maka hiasilah hari raya dengan takbir. Hari Aidil Adha ini dihiasi dengan takbir, ya, dan takbir. Bahkan ada satu hadis daripada Imam Al-Bukhari meriwayatkan bahawa Ibnu Umar dan Abu Hurairah radhiyallahu anhum keluar ke pasar pada 10 hari awal Zulhijjah, lalu mereka bertakbir sehingga menyebabkan orang ramai turut bertakbir bersama mereka. Dua orang sahabat Ibnu Umar ni anak Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar, dan juga Abu Hurairah, mereka datang ke pasar-pasar, ya, di sanalah ketika itu di Madinah pada 10 hari awal Zulhijjah. Lalu mereka bertakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, macam takbir ya, macam takbir hari raya tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan jadi jemaah-jemaah di pasar itu pun semua ikut, ya, kalau kita bertakbir, ya. Tapi bayangkan tuan-tuan, di zaman kita ini, andai kata kita bertakbir di pasar, apa jadi? Saudara kita pergi pasar, bandar, bertakbir, apa jadi? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang tengok, orang ni mangkali miring kepalanya. Sebab kenapa? Pasar kita sekarang tidak sama dengan pasar di zaman Nabi. Pasar kita sekarang di bandar bercampur baur di antara Islam dengan bukan Islam. Jadi pandai-pandailah maknanya kata ini. Maksud hadis ini kata ulama, banyakkanlah bertakbir seperti di rumah kita, dalam perjalanan ke masjid, kan? Waktu hari raya tu, ya, waktu hari Aidil Adha, daripada rumah kita berjalan ke masjid, bertakbir, jangan malu-malu, bertakbir sampai ke masjid, insya-Allah banyak yang ikut, ya. Tapi kalau di masjid pun malas bertakbir, macam mana bertakbir di luar? Jadi kena rajin-rajin, ya. Kemudian ada satu lagi dalam hadis yang lain, ia diceritakan bahawa Sayyidina Abu Hurairah dan Ibnu Umar datang ke pasar pada 10 hari terawal bulan Zulhijjah. Kemudian mereka bertakbir dan orang ramai turut bertakbir bersama mereka. Kemudian mereka berdua tidak datang melainkan untuk bertakbir. Sahabat ini, dua orang ini datang ke pasar tiada tujuan lain melainkan bertakbir saja. Maknanya pasar ini tempat orang awam, tempat orang ramai. Tujuannya untuk bertakbir saja. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Begitu. Tujuannya datang ke pasar untuk bertakbir saja, sahabat ini. Jadi untuk pengetahuan tuan-tuan, malam ini kita nak ceritakan ada dua jenis takbir. Ada dua jenis takbir. Takbir yang pertama dipanggil takbir ya, takbir mursal. Yang pertama namanya takbir mursal ataupun mutlak. Apa itu takbir mursal dan mutlak? Yaitu bermula sebaik saja terbenam matahari pada malam hari raya, ya, Aidil Fitri, dan ia berterusan hinggalah apabila imam mula mengangkat takbir bagi menaikkan salat hari raya. Ini takbir mursal. Takbir mursal ini iaitu Aidil Fitri punya takbir. Ketika imam mengangkat takbir untuk menunaikan salat hari raya, maka takbir itu sudah habis. Tetapi yang kedua dipanggil takbir muqayyad. Yang kedua dikatakan takbir muqayyad, yaitu bermula dari salat subuh hari Arafah 9 Zulhijjah hinggalah selepas salat asar pada hari tasyrik yang terakhir, yaitu 13 Zulhijjah. Kita diharamkan berpuasa pada hari-hari tasyrik 11, 12 dan 13. Lagilah di 10 bulan Hijjah kan, 10 Zulhijjah kan kita menunaikan hari raya Aidil Adha. Tidaklah boleh berpuasa waktu itu. Maka kita boleh takbir, yaitu kita takbir sejak dari solat subuh
hari raya Idul Adha ni, solat subuh kita sudah mula bertakbir. Bahkan setengah ulama mengatakan sunat ketika malam takbir. Atau malam takbir kan, macam malam ni sekarang maghrib, malam ni maghrib, besoknya hari raya, sunat. Dan paling afdal yang adalah daripada solat subuh, kita solat subuh sampai solat asar pada hari terakhir hari tasyrik, yaitu 13 Zulhijjah. Bermakna berapa hari itu? Kita hari raya Idul Adha 10 kan, 10 4 hari. Kemudian juga kata para alim ulama, pada hari tersebut, ya, bukan pada hari tersebut, daripada 1 Zulhijjah lah sampai nanti 10 Zulhijjah, perbanyakkan berzikir. Ya, perbanyakkan berzikir. Di antara zikir yang disukai ataupun kata ulama yang paling afdal kita berzikir pada bulan itu, pada hari ini Zulhijjah ini, daripada 1 Zulhijjah sampai 10 adalah yang kita sebut tadi tahmid, tahlil dan takbir, ataupun teruslah baca tasbih, tahmid, tahlil dan takbir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Sejak 1 Zulhijjah kita baca sampai 10 Zulhijjah, sunat kita memperbanyakkan zikir ini. Yang paling afdal dilakukan yang paling afdal dilakukan ketika awal 10 awal Zulhijjah. Ya, tasbih, subhanallah, tahmid, alhamdulillah, tahlil, la ilaha illallah, dan takbir Allahu akbar. Perbanyakkan tuan-tuan, banyaklah kelebihannya, banyak kelebihan-kelebihannya, ya. Kerana tidak ada satu hari yang pahala di hari itu lebih besar di sisi Allah dan beramal di hari itu lebih dicintai di sisi Allah daripada 10 hari ini, kata Nabi. Kita ulang lagi, ya, hadis ini katanya tidak ada satu hari yang pahala di hari itu lebih besar di sisi Allah dan beramal di hari itu lebih dicintai di sisi Allah daripada 10 hari ini. Kata Nabi, maksudnya 10 hari ini ialah daripada 1 Zulhijjah hingga 10 Zulhijjah. Oleh sebab itu perbanyakkan kalian bertahlil, bertakbir dan bertahmid. Hadis riwayat Imam Ahmad. Kemudian satu lagi, ya, perbanyakkan bersedekah. Kalau di bulan Ramadan kan ada bersedekah dan ada kelebihan-kelebihannya, di bulan ini pun perbanyakkan bersedekah. Kerana ada hadis juga yang daripada Abu Umamah Al-Bahili berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maksudnya orang-orang yang melakukan kebaikan akan memelihara diri mereka dari nasib buruk. Sedekah secara rahsia menghapuskan kemurkaan Allah, dan silaturrahim pula menambahkan umur. Kita bersedekah dengan sedekah yang senyap-senyap, maknanya tapuk-tapuk, sembunyi-sembunyi, maka dapat menghapuskan kemurkaan Allah pada orang itu daripada sedekah yang terang-terangan. Yang paling afdal sedekah yang sembunyi-sembunyi, senyap-senyap, orang tidak tahu, yang tahu Allah saja, maka akan dapat menghapuskan kemurkaan Allah. Sekiranya kita melakukan dosa banyak, apakah Allah murka? Orang yang derhaka ini Allah murka, tetapi ketika dia bersedekah maka terhapus kemurkaan Allah, dengan syarat dia bersedekah dengan senyap-senyap, tidak bising-bising, ya, begitu. Kemudian bersilaturahim, ya, artinya mengikat hubungan silaturahim sesama muslim akan menambahkan umur, tuan-tuan. Jadi rahsia kalau kita ingin panjang umur, rahsia tuan-tuan, kalau kita ingin panjang umur, maka perbanyakkanlah bersilaturahim. Artinya kita ni bermesra dengan orang ramai, ya, berkenalan dengan orang ramai, perbanyakkan bersilaturahim. Apalagi kalau bulan hari raya, kalau time hari raya nanti, banyakkanlah kunjung-mengunjung untuk mengiratkan silaturahim, bermaaf-maafan. Maka ini rahsia orang yang panjang umur, rahsia kalau nak panjang umur. Kemudian satu lagi, ya, perbanyakkan membaca Al-Quran juga.
Di bulan Ramadan kan kita baca Al-Quran, ada yang bertadarus dan macam-macam lagi. Maka di bulan ini pun kita perbanyakkan membaca Al-Quran, karena Allah berfirman dalam surah An-Nisa ayat 82. Kata Allah, patutkah mereka bersikap demikian, tidak mahu memikirkan isi Al-Quran? Kalaulah Al-Quran itu datangnya bukan dari sisi Allah, niscaya mereka akan dapati perselisihan yang banyak di dalamnya. Jadi kita ni merenung, kita membaca Al-Quran, kita merenung, kita mentadabbur, menghayati, merenung kisah-kisah yang terkandung di dalam Al-Quran itu. Kita baca, kita pahamkan, kita renung, maka kita akan dapat banyak ilmu, dapat banyak pengetahuan. Dan yang terakhir adalah, kalau kita mampu tuan-tuan, bagi mereka yang mampu, maka hendaklah dia beribadah korban. Ya, beribadah korban. Kata Nabi dalam satu hadis, kata Nabi, tidak ada amalan yang dilakukan oleh anak Adam pada hari Adil Adha yang lebih dicintai oleh Allah selain daripada menumpahkan darah. Tidak ada hari, kata Nabi, tidak ada hari yang dilakukan anak Adam, ya, tidak ada amalan yang dilakukan oleh anak Adam pada hari, yaitu maksudnya hari Adil Adha, yang lebih dicintai oleh Allah selain daripada menumpahkan darah. Maknanya selain daripada menyembelih ibadah korban, tuan-tuan. Ini bagi mereka yang mampu, ya, ada kewangan lebih. Kalau tidak mampu hari ini, sudah lambat contoh, maka berazamlah tahun depan. Berazamlah tahun depan kita beribadah korban. Banyak kelebihan, tuan-tuan, ya. Sesungguhnya pada hari kiamat, ini tentang orang yang beribadah korban. Sesungguhnya pada hari kiamat akan datang, pada hari kiamat binatang korban itu dengan tanduknya, bulunya dan kukunya, dan sesungguhnya darah tersebut akan sampai kepada redha Allah SWT sebelum ia jatuh ke bumi. Maka bersihkanlah jiwa kamu dengan berkorban. Maknanya korban kini, tuan, pada hari kiamat kan akan datang ibadah-ibadah korban yang kita sembelihlah, seperti kambing ke, sapi ke, maka akan datang pada hari kiamat membantu kita, tuan-tuan, membantu. Bahkan ada satu riwayat yang lain mengatakan, ya, di antara tunggangan-tunggangan orang di padang mahsyar adalah ibadah-ibadah korban yang mereka lakukan di dunia ini, seperti contoh lembu yang mereka korbankan di dunia ini, ibadah korban, maka lembu itu akan menjadi kendaraan besok di padang mahsyar. Nah, subhanallah, ini satu riwayat yang lain lah, ya. Kemudian seperti mana saya sebutkan tadi, dilarang kita, ya, mentang-mentanglah ada banyak kelebihan berpuasa, kita pun nak berpuasa juga sampai terlanggar hari tasyrik. Diharamkan kita berpuasa pada hari-hari tasyrik, yaitu pada 11 Zulhijjah, 12 Zulhijjah dan 13 Zulhijjah. Ya, kerana ketika ini orang-orang yang menunaikan haji, mereka tengah melontar jamrah di Mina. Jadi bagi mereka yang mengerjakan ibadah haji, mereka akan melontar jamrah di Mina. Ya, bagi umat Islam yang tidak mengerjakan ibadah haji, digalakkan untuk melakukan ibadah korban pada tarik tersebut, ya. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada 10 awal bulan Zulhijjah ini dengan perbanyakkan amalan-amalan yang saleh, amalan-amalan yang baik, amalan-amalan yang mulia, ya. Kalau mampu, berpuasalah sunat Zulhijjah dan berpuasa sunat Tarwiyah dan berpuasa sunat Arafah pada 9 Zulhijjah. InsyaAllah, tuan-tuan, mudah-mudahan kita sama-sama dapat manfaat 10 hari terawal bulan Zulhijjah ini dengan memperbanyakkan amalan-amalan yang saleh. Moga-moga kita selamat di dunia dan kita selamat di akhirat. Sekian tazkirah ringkas pada malam ini. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri, ya. Saya mohon ampun dan maaf. Bihi wallahu alam. Kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan salatul asri. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wal asri innal insana lafi khusr allazina amanu wa amilus solihat tawassaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.